Симферополе на минувшей неделе по инициативе молодежной организации «Хардашлых» состоялся семинар на тему «Интернет-ресурсы об исламе. Как уйти от крайности». Этот семинар – часть проекта «Хаберын Олсун», направленного на вовлечение молодежи в обсуждение насущных проблем крымского общества. Данный семинар был проведен с целью предупредить молодежь от обращения к сайтам, которые открытыми или скрытыми методами распространяют различные сектантские идеологии. В семинаре приняли участие около 20 человек из разных регионов Крыма. А на их вопросы отвечал заместитель муфтия мусульман Крыма Айдер Исмаилов. Есть ли ангелы? А что такое рай? Что такое ад? Что такое, что будет после смерти? Это вот весь комплекс вопросов. Кроме того, зам муфтия рекомендовал интернет-ресурсы, где можно получить достоверную информацию о нашей религии, и также предостерег от некоторых источников, которые спекулируют на религии. Esas olaraq bu tedbirniñ teşkil etilmesiniñ maqsadı yaşlarımıznıñ fikrini ögrenmek, olarnen körüşmek ve sağlam diniy bilgi nasıl alınır ve diniy bir malümatnı alğanda nege diqqat etmek kerek olğanını bir muzakere etmek ve bir prioritetlerni belgilemek. Biz saytlarnı monitoring ettik ve İslamnen alâqalı, dinimiznen alâqalı bilgilerni qaysı saytlardan almaq mümkün olğanını bugün yaşlarımızğa bildirdik ve sağlam bilgi bu doğru bir dünya baqışıdır, doğru dünya baqışı bu sağlam, güzel insanlarnen munasebettir ve tınçlıq, barışıqlıqnıñ temelidir. Onıñ içün, men belesem, bu bizim seminarımız pek faydalı ve güzel bir iştir. В ходе семинара были также предоставлены результаты интернет-опроса, которые касались вопросов о стереотипах и предрассудках об исламе. Данный семинар продемонстрировал, что молодежь постепенно начинает интересоваться не просто информацией, а хочет получать достоверные данные. Планируется провести ряд таких семинаров для молодежи. Айдер Аджимамбетов, Деливер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма.